สวัสดีครับเพื่อนๆผมนายเดชนะครับวันนี้พี่เดชก็อยู่กับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งแล้วใน ID หลักของเราเป็นเอพิโซดที่104แล้วนะครับเราก็อยู่กันในเมืองสุเมรุนะครับต่อจากสตรีมที่แล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำเควสกันต่อนะครับกระดึบกันไปทีละหน่อย อยากเล่นมากเลยแต่ยังหาเวลามาเล่นต่อไม่ได้เลยนะครับก็เก็บเควสหลักเนี่ยเอามาทำกันในสตรีมนะก็อยากรู้มากๆว่าเราจะได้เข้าเมืองยังไงกันนะครับโอเคเราไปกันต่อนะครับตรวจสอบไฟถนนระหว่างทางเดี๋ยวพี่เดชเอาพี่จงมาเป็นตัวเดินแล้วกันนะครับหรือเดินด้วยไทนาริเดินด้วยไทนาริแล้วกันตรวจสอบไฟถนนตรงนั้นมีกุลัสพี่เดชยังบินด้วยไอ้เนี่ยไม่ถนัดเท่าไหร่นะเจ๋งดีนะการเคลื่อนที่แบบไม่ต้องชาร์จเดี๋ยวนะครับอ๋อ R1 ได้เลยโอเคเฮ้ยนี่ได้แล้วเดนโดรคูลัสอันแรกนี่ครับเดนโดรคูลัสสวยงามคล้ายๆไอ้นี่นะคล้ายๆอนิโมเนี่ยสังเกตดูนะครับพอมันอยู่คู่กันเราจะเห็นว่าสีของมันเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นสีเขียวอันเนี้ยเดิมเรารู้สึกว่ามันเขียวแต่จริงๆมันอาจไม่เขียวละมันออกแนวไซแอนใช่ไหมสีแบบสีไซแอนนะครับ CYAN ใช่ไหมไซแอนมันไม่เขียวมันเป็นเขียวอมฟ้านะครับจะเรียกว่าฟ้าก็ไม่สะดวกปากเพราะว่าฟ้าเนี่ยอนาคตมันยังมีเมืองน้ำน่าจะสีฟ้าเมืองน้ำแข็งน่าจะสีออกกับขาวๆอะไรเงี้ยน้ำแข็งน่าจะประมาณนี้ฟ้าน่าจะน้ำน่าจะประมาณนี้ดังนั้นอันนี้มันจะเป็นฟ้าไม่ได้มันจะเป็นหรือเป็นสีทีลหรือเป็นสีไซแอนนะเขียวคืออันนี้เลยเขียวจริงนะครับก็ได้มาละเอ้าตรงนี้เลยเหรอขอจดหมุดหน่อยสิจดไม่ได้อ่ะโอ้คือเขาจงใจให้เรามาเก็บไอเดนโดคูลัสแน่ๆเลยนะพี่เดชจะจดหมุดงั้นจดตรงนี้แล้วกันตรวจสอบไฟถนนเหรออ๋อนี่ไงเว็บอ๋อเมืองเหนือผืนป่านะครับอุ๊ยอุ๊ยอะไรเนี่ยน่ารักมีข่าวด้วยนะน่ารักขี่ได้ไหมตามหลักมันน่าจะขี่ได้ใช่ไหมขึ้นไม่ได้นะขึ้นขี่น้องไม่ได้อ๋อมันน่าจะยังจดไม่ได้เดี๋ยวเคลียร์ตรงพวกนี้ก่อนอ๋อนี่ไงไฟถนนSeems to be getting a little wobbly. Let me make a note of it. No problems with this lamp. Good. อันนี้คือเรามากับคอนเล่ใช่ไหมเสียงคอนเล่ใช่ไหมตรวจสอบไฟถนน The statue of the Seven is up on top of that large rock formation. You must have seen it when you came down this road before. It's pretty high up there, isn't it? Don't worry. If you're afraid you can't make it up there, I'm sure Master wouldn't mind if you don't clean the statue. อ๋อทำความสะอาดเสาเทพนะครับแค่นี้เรื่องก็กล้วย I guess I'll leave it up to you then. There's not much footing once you reach the statue, so be careful up there. Paimon will fly with you and help you with those hard-to-reach areas. By the way, Kale, do you know anything about the Dendro Archon? You know, that depends. Are you referring to Greater Lord Rukkhadevata or Lesser Lord Kusanagi? นี่ครับท่านหญิงรุกขเดวาธาได้ยินว่าอย่างของกราฟจะอ่านว่าเป็นรุกขเทวดารุกขเทวาดาจริงๆก็ใกล้เคียงนะเพราะเดวาเดอาจจะอ่านว่าเทเป็นเทวาตาเทวดาสลับกันนี่มันเดวทารุกขเดวทา
อ๋อรุคเดวทากับท่านหญิงน้อยคุสนาลีก็คือเลเซอร์ลอร์ดคุสนาลีก็คือท่านหญิงน้อยนะ Greater Lord Rukkhadevata? รุคเดวชา Oh, is that the name of the former Dendro Archon? Uh-huh. Greater Lord Rukkhadevata was Sumeru's first Dendro Archon. She created the rainforest as well as the wall of Samiel around the desert. Her works provided a means of peaceful living for everyone. กำแพงป้องกันทราย To the people of Sumeru, she's not only a symbol of wisdom, but also of power and kindness. Unfortunately, she disappeared in a great calamity that occurred a few hundred years ago. นี่หายตัวไปในภัยพิบัติเมื่อหลายร้อยปีก่อนเหมือนกับไรเดนมาโกโตะนั่นแหละ According to what Masters told me, the sages later found the newly born Dendro Archon and whisked her back to Sumeru. นี่เขาบอกว่านักปราชญ์ได้พบท่านเทพแห่งปรึกษาที่ถือกำเนิดขึ้นใหม่เขาใช้คำว่า newly born ก็คือหลังจากเทพปรึกษาองค์ก่อนหายตัวไปก็มีองค์ใหม่กำเนิดขึ้นได้ด้วยนะแล้วพาเธอกลับมาอย่างสุ To เมรุ celebrate the reinstatement of their lost deity, the sages dubbed her Lesser Lord Kusanali and let her reside in the sanctuary of Sirastana. เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการกลับมาของเทพเจ้าเหล่านักปราชญ์จึงเรียกเธอว่าท่านหญิงน้อยคุสนาลีและให้เธออยู่อาศัยในวิหารแห่งสุรัสธานาคือจะบอกว่าความรู้สึกเนี่ยมันเหมือนแบบเหมือนว่าคุสนาลีเนี่ยน่าจะแบบถูกกดอำนาจอยู่แบบว่าเพราะว่าอำนาจน่าจะอยู่ในมือของพวกนักปราชญ์ที่คอยคุมเมืองหลังจากไม่มีอาคอนแล้วก็แค่มีหาตัวแทนที่จะมาเป็นอาคอนเพื่อกุมอำนาจเพราะว่าคุสนาลีอาจจะไม่ได้มีอำนาจอะไรในการควบคุมเมืองอย่างที่มันไม่เหมือนไรเดนนะไรเดนมีอำนาจแบบทุกคนกลัวเธอแต่ว่าคุสนาลีเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นอาจจะโดนขังไว้หรือเปล่า Uh-huh. Then what happened? Well, and then... I'm not too sure what happened, to be honest. นี่เขาก็บอกจริงๆฉันก็ไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็ยังไม่รู้เลย You're not too sure? But aren't you from Sumeru? Yeah, I'm from Sumeru. But... ฉันเป็นชาวซูเมรุนะแต่ว่า Maybe it's difficult to discuss this topic with strangers. If that's the case, then don't worry, we understand. ไม่สบายใจก็ไม่ต้องเล่าหรอกนะบางเรื่องอะ No, it's not that. I'm not trying to hide something from you. Besides, I don't consider you two strangers. พวกเธอไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับฉันด้วย Anyway, you two know Amber, right? Huh? You two know Amber, right? โอ้ยตอนแรกพี่เดชนึกว่าประโยคเนี้ยมันเป็นคำพูดของไพมอนถามไทนาริกับคอลเล่ปรากฏว่าเป็นคอลเล่ถามเรา You two know Amber, right? พวกเธอสองคนรู้จักแอมเบอร์ใช่ไหมWait, Amber? You mean... อัศวินลาดตระเวนแห่งกองอัศวินแห่งฟาเวเนียส Yes, that's her. I once lived in Mondstadt for a while, and she helped me a lot during that time. You could even say that she helped me become a new person. แอมเบอร์ทำให้ฉันเปลี่ยนไปเป็นคนใหม่เลย There's no one like Amber. She lives life to the fullest while always adhering to her strong sense of justice. She's ready to answer the call for action at any moment, but is also very understanding of others. She's like the spark that lights the fire in everyone's heart around her. คอลเล่นี่คือมีความประทับใจในตัวแอมเบอร์จริงๆนะครับแล้วก็เนี่ยว่าแบบเป็นไอดอลของเธอเลยนะเนี่ยรักชีวิตเปี่ยมล้นไปด้วยพลังแล้วเราอย่าลืมนะครับแอมเบอร์คือตัวละครคนแรกที่เจอกันกับเราหลังจากเราเนี่ยเข้ามาในเกมเราเจอแอมเบอร์ก่อนใครและสำหรับซูเมรุเราก็ได้เจอคอลเล่นะครับเป็นคนที่มาช่วยเรานะครับแล้วก็มาอยู่กับเราเป็นคนแรกของซูเมรุเหมือนกันเขาเรียกว่าเป็นตัวละครที่มีความสำคัญมากๆทั้งสองคนเลยนะ If you ask me, she's a prime example of a true outrider. She's the first person anyone coming to Mondstadt will meet. You can't help but be enthralled by her charm and enthusiasm, causing you to fall in love with the lands of Mondstadt and... นี่เลยพูดยังไม่ทันขาดคำพอพี่เดชวิเคราะห์เสร็จนี่คอลเล่พูดเลยครับว่าเธอแอมเบอร์เหมาะที่เป็นอัศวินลาดตระเวนที่สุดเพราะทุกคนที่ไปถึงมอนสแตทจะต้องพบเธอเป็นคนแรกเห็นไหมครับความหมายคือผู้เล่นทุกคนที่ไปมอนสแตทหลังจากเข้าเกมก็จะเจอแอมเบอร์เป็นคนแรกจริงๆหลังจากนั้นทุกคนก็จะตกหลุมรักความเป็นกันเองแห่งดินแดนแห่งอิสระอย่างมอนสแตทนะ
สุดยอดไปเลย sorry. Paimon thought the work of Outriders was a little different from what you just described, but one thing's for sure, you really like Amber. Sorry. I was rambling on just now. It must have sounded kind of weird. เขิน It's alright, Kale. Knowing that you're a friend of Amber somehow makes Paimon suddenly feel a lot closer to you. นี่พอฉันรู้ว่าเธอเป็นเพื่อนกับแอมเบอร์ฉันก็รู้สึกสนิทกับเธอขึ้นมาเลย How do you know that we've met Amber? Well, after I returned to Sumeru, Amber and I have stayed in touch by writing each other letters. เขามีการเขียนจดหมายคุยกันกับแอมเบอร์ In one letter, she mentioned that Mondstadt was attacked by a fearsome dragon, but the city was saved by a mysterious blonde traveler and their floating companion. แอมเบอร์เล่าให้คอนเล่ฟังว่ามอนสแตทเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากนักเดินทางผมบลอนด์ที่แบบเป็นปริศนาเขาภาษาอังกฤษใช้คำว่า mysterious นะครับก็คือจริงๆต้องแปล mysterious ด้วยนะก็คือนักเดินทางปริศนาผมบลอนด์คนหนึ่งกับคู่หูร้อยด้ายของเขา I knew you two were the ones she mentioned in the letter the moment I saw you. But, considering everything you've been through that day, I thought it'd be inappropriate to bring it up. So that's how you knew. Yep, so please know that you two have my complete trust. นี่ Really. ฉันเชื่อใจพวกเธออยู่แล้วดีใจจริงๆเลยนะครับเราไม่ต้องถูกแบบคนสงสัยว่าเราจะมาทำอะไรไม่ดี I wish I could tell you more about the Ginger Archon, but I have been away from Sumeru for some time, and I haven't read any books. Sorry. ฉันก็อยากจะบอกเรื่องราวของเทพแห่งปรึกษาเขาเรียกที่นี่เขาเรียกว่าเทพแห่งปรึกษานะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ชีวิตในซูเมรุแล้วก็ไม่ได้อ่านหนังสือด้วย That's alright. You've already helped us a lot. We had never even heard of Greater Lord Rukkhadevata Greater or the Lord Sanctuary Rukkhadevata. of Suryanana until you mentioned them. Oh, I'm happy that was helpful. There is one thing I want to ask though. Why do you two want to know about the Ginger Archon? เดนโดรอาร์คอนบอกจุดประสงค์ให้กับคอนเล่ So that's why you're here. Don't mention it. We are friends after all, right? ใช่ Alright, we have a statue to clean. You both have my thanks. While you two are up there cleaning, I'll go ahead and inspect the forest canopy. Let's meet back here shortly. เขาบอกปีนขึ้นยอดหน้าผาเดี๋ยวก่อนนะขอเก็บไอ้นี่ก่อนนี่ฮาร่าฟรุตซีดคล้ายๆพวกเม็ดพริกอะไรพวกนี้นะครับที่ในเมืองเราเลยนะจะขึ้นไปเหรอจริงๆมันมีเทคนิคยังไงล่ะเดี๋ยวนะก่อนอื่นเดี๋ยวนะเมื่อกี้เราจะจดดาวที่เราเก็บเดนโดรคูลัสตรงนี้แล้วลบอันนี้วิธีโกงก็ไม่ยากครับก็คือเราเซฟไปแล้วแต่ว่าถ้าจะไม่โกงใช่ไหมอันนี้ก็คือถ้าเราจะไม่โกงนะฮะไม่โกงได้ไหมเดี๋ยวนะดูก่อนขึ้นยังไงเกมคงอยากให้เราฝึกนะนั่นเนี่ยนี่แป๊บเย่ Huh. Now that Paimon looks at it, the deity that's carved on the statue is kinda small. ตอนแรกไม่ได้สังเกตเทพเจ้าที่แกะสลักจากรูปปั้นนี้ดูตัวเล็กตัวน้อยตัวเล็กจริงๆก็คือน่าจะเป็นคนปัจจุบัน Do you think she's supposed to be Greater Lord Rukkhadevata? นั่นน่ะสิ Lesser Lord Kusanali? นั่นน่ะสิเอ๊ะนี่คือท่านหญิงรุคเดวาธาหรือว่าท่านหญิงน้อยคุสนาลีแต่เท่าที่รู้มานะครับก็คือคุสนาลีก็มีอายุแบบ500 ปีแล้วอะก็ไม่แปลกที่เสาจะเป็นของเธอนะคิดว่าเป็นคุสนาลี The name does seem to fit the statue somehow. Well, anyway, we'll have to figure that out later.
ไม่น่าจะเป็นแบบรุ่นก่อน Let's get started on cleaning the statue. Paimon will fly up and take care of the top, and you clean everything below. ไพมอนช่วยทำความสะอาดด้วยง่ายๆดีนะครับมาเมืองนี้ก็มาทำความสะอาด Nice เสา work. That's one clean statue. Let's head down and meet up with Kale. Kale, we're back. Welcome back. You must be tired after all that climbing. Let's take a little break. Yay! Food! What kind of goodies did you bring? Hey! Don't be a party pooper. It's not like Kale is a stranger or anything. Besides, the best way to compliment a chef is to show passion for their food. Xiangling taught Paimon that. I prepared a nice portable dish that forest rangers like to eat called pita พิ pockets. ต้าพ็อกเก็ต I hope you'll like them. กินอาหารกันเถอะ Whoops! No! You dropped it on the ground! อ้าวตกพื้นไปซะแล้ว Not to worry. I wrapped a few layers of oiled paper around each pita. They should be fine. Oh, Paimon nearly had a heart attack there. ไพมอนบอกว่าเกือบจะหัวใจวายแล้วก็รับประทานอาหารกันนะ Those pitas are amazing. You're quite the cook, Kale. Thank goodness you wrapped them in paper. Paimon wouldn't have been able to sleep at night knowing something so tasty had been wasted. ไพมอนดราม่าเลยว่าบอกว่าดีนะที่เธอห่ออาหารไว้ดี ไม่งั้นฉันต้องนอนไม่หลับแน่เลยที่แบบมันตกพื้นแล้วเสียดมันกินไม่ได้ You really know how to compliment the chef, Paimon. Since you liked it so much, I'll be sure to give you a copy of the recipe sometime. I'll even include all my personal cooking pointers, so you'll be making your own pita pockets in no time. พิทพ็อกเก็ตเขาบอกเขาจะเขียนสูตรให้ Yay! Thanks, Kale. It's hard to believe someone as diligent as you could have clumsy moments too. Oh, I guess it happens from time to time. So, Kale, don't you think that Tainari's a little too strict with you? He won't let you touch anything without his permission. Paimon knocks stuff over all the time flying around the Traveler, but he's never said anything. Everyone has their clumsy moments. No, you've got the wrong idea about Master. Sure, he may seem a bit harsh at first, but with some time, you'll see that he's actually very kind-hearted. I've heard the veteran rangers say that Master is from some ancient and mysterious race that is known for their cunning wit and reclusive nature. โอ้เขาเรียกบอกว่าไทนารีมาจากเผ่าที่เก่าแก่และลึกลับ คนในเผ่าเขาจะฉลาดหลักแหลมมาก ส่วนใหญ่จะรักสันโดษแต่ว่าไทนารีเนี่ยเป็นคนที่อบอุ่น Oh, by the way, you've heard of the Academia, right? Well, there's a group called, something? สถาบันมีคนชื่ออามูอะไรสักอย่าง Well, anyway, because Master does a lot of research on plants, sages from the Academia have written him many times, inviting him to take up an official position there. มีเนี่ยนักปราชญ์ขอเขียนจดหมายหาเขาหลายครั้งให้เขาไปรับตำแหน่ง But Master declines their offers every time, saying, Sumeru City is too noisy. It'd be bad for my ears. ก็เหมือนสิ่งที่ไทนารีจะพูดอยู่นะ Seems you already know him well. Anyway, I'm sure the sages were not happy about his responses. ก็คือจดหมายที่เราเห็นในวิดีโอทีเซอร์โปรโมทตัวละครนะครับ Master could obviously have a bright future in the Academia, but he insists on sticking to the path of a forest watcher. Every day he helps the locals of the forest and passes on his extensive knowledge to trainees like me. In fact, Master's the one who taught me how to make pita pockets. เป็นคนสอนทำพิทพ็อกเก็ตด้วย Really? Paimon would have never guessed that. Oh, speaking of Tainari, he was the one who took care of you after finding you passed out yesterday. He even carried you all the way here. Paimon's still kinda upset though. He kept scolding Paimon the entire way here. ดูไพมอนตลอดทางเลย เธอทำอะไรไปล่ะ No, I'm sorry. Master might have been overreacting a little. But, it's mostly because Paimon wouldn't stop yelling, Why, oh why, is he going to die?
It probably started to get under Master's skin after a while. อ๋อไพมอนเอาแต่พูดว่านักเดินทางจะตายหรือเปล่าพูดโวยวายไทนาดีก็เลยดุเอานะเราก็เลยยิ้มเลย Don't laugh. Paimon was genuinely concerned about you. Hey! Now even Kale's starting to laugh. That's it. Paimon won't forget this. It's time for some Paimonial wrath. ไพมอนก็ตลกจริง No! Don't touch me! ๆงอนอ๋อไพมอนจะไปเล่นกับคอลเล่แล้วคอลเล่ก็ตกใจบอกว่าอย่าจับตัวฉันฮะคอลเล่เป็นอะไรไปนะ Sorry, Kale. Paimon didn't mean to scare you. No, I just... I didn't mean that. Kale, are you okay? What's the matter? มันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับภูมิหลังของคอลเล่นะครับถ้าใครดูอนิเมะใครดูมังงะของเกนชินก็จะทราบ No, I'm fine. I'm เขา sorry. เขาเป็น I ห่ว must ง have เราแหละ startled you both reacting like that. เขาน่าจะถ้าพี่เดจำไม่ผิดน่าจะสมัยก่อนที่เขาถูกแบบภูมิหลังของเขาอ่ะเขาก็มีความแบบมีพลังที่อันตรายแล้วคนที่แบบไปโดนตัวเขาก็อาจจะแบบโดนทำร้ายอะไรเงี้ยเขาก็เลยอาจจะกลัว Oh, well, it's getting late now. Let's hurry back to Gandharville. กลับกันดีกว่า Huh? What was up with Kale just now? And why is she in such a hurry all of a sudden? ก็มีอะไรแปลกๆเล็กๆน้อยๆไปกลับไปกันเดว่าวิวคนค้าขายพเนจรอุ๊ยดูที่หูเขาสิสวัสดีเกี่ยวกับทะเลทรายมีโบราณสถานประหลาดสกาเลตคิงกับท่านหญิงดุคาเดวาตาจึงทำให้เกิดทะเลทรายความฝันยิ่งใหญ่ให้ของด้วยไม่ว่าสักวันสกาเลตคิงหรือท่านหญิงดุคาเดวาตาจะกลับมาที่โลกมนุษย์อีกครั้งทำให้ทะเลทรายหายไปความเจ็บป่วยหายไปวิศวกรควบคุมซามิเอลตกงานหมอของบิสไบมัสแทนก็ตกงานไปด้วยฉันพูดไปเองก็ยังขำเลยให้ลัคกี้ด็อกคลอเวอร์ให้อาร์ติแฟกต์มานะ Traveler, you've returned. นาสริน Yep, we're back. Have you seen Kale by any chance? Oh, Kale? Yes, I saw her go into her room just a moment ago. Oh, okay. Guess we'll just have to wait and talk to her tomorrow then. รอถึง8 โมงนักผจญภัยนี่8 โมงของวันถัดไปPaimon was thinking all night about what happened with Kale, and still can't figure out what the problem might be. Maybe she's in a... Ah, it's you two. I was just about to go look for you. Huh? Tainari? What are you doing here? Where's Kale? I came to check on Kale's condition. เธอป่วย To put it simply, she's not well. อ้าว You mean she's sick? How could she be... Oh, wait a minute. Could it be because of what Paimon did yesterday? No need to worry. Something as small as you could never harm her. This sickness is something that Kale has been dealing with for some time. อ๋อโรคเก่า Kale has been more excited than usual since you two arrived. A little too much so, to be honest. อ๋อ She hasn't remembered to take care of herself. I suppose it's understandable, though. She hasn't been around anyone she considered a friend for some time now. It must have been refreshing for her to have you two here. อ๋อไม่ได้เจอคนที่เป็นเพื่อนมา So, นานแล้ว Tainari, what's really wrong with Kale?
Let's take this conversation elsewhere. Kale just fell asleep after taking her medicine. She needs some peace and quiet. ให้เธอพักเงียบๆแล้วกันนะอ๋อนั่น All right, let's continue our conversation here, shall we? To be honest, I hadn't realized that you're that honorary knight from Mondstadt until Kale told me just now. I've also heard all about your deeds in Liyue and Inazuma. So, just to clarify, what I'm about to tell you about Kale is not because of who you are or your past feats. Instead, I am going to tell you because, well, because Kale asked me to. คอเล่ขอร้องให้บอกความจริงกับเราเหรอ And honestly speaking, I was against Kale revealing her past to you. But she insisted, saying you two treated her with sincerity and as a friend. So, Tainari, what exactly is wrong with Kale? You said this is something she's been dealing with for some time. Just how serious is it? Right. Ever since she was a child, she's been afflicted with a disease called Elazar. เอเลซาโรคที่ชื่อว่าเอเลซา Elazar? Yes, it's a disease unique to the lands of Sumeru. It is characterized by dark and hardened scales that form on the body. เนื้อเยื่อคล้ายเกล็ดสีเทาอมดำที่ปรากฏบนร่าง At กายผู้ first, ป่วย the afflicted may only feel mild numbness on the affected area of the skin. However, as the disease progresses, one may begin feeling fatigued and even experience peripheral paresthesia. In its final stages, the disease strips a person of the ability to control their own body, and they effectively become completely immobile. That sounds terrifying. Wait, hold on. So when Kale seemed to be acting a little clumsy earlier, it was because... Correct. That would be the effects of Elazar, which is precisely why I do not want her carrying or holding anything, lest she ends up hurting herself. โอ้โรคดูน่ากลัวจังเลยโรคที่คอเล่เป็นแต่คอเล่ก็ดูต่อสู้เก่งมากนะฮะยังไงกัน With appropriate treatment, the disease can be effectively controlled before it progresses to a more serious stage. However, there is unfortunately still no true cure for Elazar. ยังไม่มีวิธีรักษา Nevertheless, Kale's mother still hoped that there was something out there. She handed Kale over to an organization known as the Fatui after one of their members lied and said they had a cure. อ๋อเมื่อก่อนมีคนโกหกแม่ของคอเล่ว่ามีวิธีรักษาโรคเอเลซาให้หายได้เธอจึงส่งตัวคอเล่เนี่ยให้กับฟาทุย What? The Fatui? Ah, it appears you are already familiar with them. That'll save me some explanation. Anyway, the person who eventually rescued Kale and brought her to me for care said that she had been given to a harbinger known as the Doctor. คอเล่ถูกส่งไปให้ผู้บริหารที่ชื่อว่า The Doctor ก็คือดรเร่นะ I have no idea how this doctor managed to do it, but her case of Elazar was completely stable for all the years that Kale was with them. อ๋อปีนั้นทั้งปีคอเล่ไม่มีอาการโรคเอเลซา However, Kale's days with the Fatui were anything but pleasant. Kale is a resilient individual and always tries to appear cheerful, but her experience with the Fatui has left deep scars. Even now, she can still feel deathly afraid of someone touching her. อ๋อไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ต้องไม่ใช่ประสบการณ์ที่ดีแน่ตอนที่อยู่กับฟาทุยเพราะว่าเธอยังกลัวคนอื่นแต่ต้องตัวเธออยู่เลย Oh, Paimon had no idea Kale's been through so much suffering. Oh, by the way, Paimon, Kale wanted me to tell you that she's sorry for scaring you yesterday. She also wanted both of you to know that she's sorry for hiding her illness. อ๋อคอเล่รู้สึกเสียใจที่แบบทำให้ตกใจเมื่อวานนี้ She doesn't need to apologize. None of this is her fault at all. Well said. I hope you'll get a chance to tell her that in person the next time you see her. Kale once thought that it would be impossible for her to have any real friendships. I trust that you two will never let my trainee experience such emotional pain again. Don't worry, Tainari. We'll take good care of her. ตอนนี้อาการป่วยของคอเล่เป็นยังไงบ้างล่ะ Well, it's not too serious at this point.
She overexerted herself the last couple of days, which is what led to her ใช้แรง breakdown มาก this เกินไป time. As long as she has taken her medicine and gets plenty of rest, she should get better. Though, I must admit that Kale's condition was much more stable when she first arrived here in Gandharvaville. She was interested in the work of the forest rangers the moment she saw us. I could see that she was serious about learning, so I felt compelled to ask her to join us. Her stamina has gotten much worse recently. Though a moderate amount of physical exercise is always necessary, I'm afraid the long-distance patrols are a little too much for her now. ช่วงนี้เรี่ยวแรงกำลังคอนเล่ลดน้อยลงมาก แม้ว่าการออกกำลังสม่ำเสมอ แต่ออกการรัดตัวเองไกลๆก็ไม่เหมาะกับเธอเท่าไหร่ All right. Now that I've told you about Kale's past, I think I'll head into the rainforest to find some ingredients needed for her medicine. I'll see you two later. เราไปช่วยด้วยได้ไหม Yeah, we'd like to do something to help Kale too. All right, but I must warn you two. The rainforest is a dangerous place, especially for someone who's still recovering like the traveler. You must follow closely and listen to every instruction. No problemo. Let's go then. We'll be looking for a plant known as lunar lotus. It's often used to help those afflicted with Elazar recover their energy. นิโรธพาราโลตัส บัวนิโรธพารา Hey, Tainari, where exactly are we going to find this plant? Lunar lotus can be found all over the rainforest, but it often บทพูดหายไปเลยขอโทษ Given the name. เหมือนต้องไปหาในน้ำจดหมายอะไรเฮ้ยวันเกิดหนิงกวงนะครับ บุคคลที่น่าเดินทางอย่างหันกล้าไม่ต้องเผชิญประสบการณ์เธอกับฉันเป็นเพื่อนกันนะไม่ต้องมีของขวัญหรอกของกินอะไรก็มีไว้หมดแล้วอากาศดีไม่น้อยแสงไฟข้างคืนของลีเว่สวยงามมากมานั่งคุยเรื่องราวสบายกันโอเคแฮปปี้เบิร์ธเดย์หนิงกวงด้วยนะครับ You are correct. Lunar lotus grows in the water. When fully matured, they look like giant blue flowers floating on the water's surface. Quite an attractive species, if you ask me. The large petals are actually the plant's leaves and sepals, which surround a very small flower. You should note that many of the plants found in Sumeru have names that are contrary to their species. เจ๋งว่า Take เห็ด the อันเนี้ยเจ๋งจั kalkalata, ง for example. The plant is not a lotus at all, but rather a vine. And then there's the Sumeru rose, which is not a rose, completely contrary to its name. ซูเมรุโรสก็ไม่ใช่ดอกกุหลาบ Okay then. แล้ว Note นี่มัน to ก้อน Taina. อะไร Never bring up the topic of flowers with Tainari. นี่อะไรขาวแปลกจังโอเคเรารู้ว่าตรงเนี้ยมันจะมีปฏิกิริยานะครับ เช่นถ้าเราเอาไฟฟ้าใส่เข้าไปนี่เกิดการกระตุ้นโอ้โหสุดยอดไปเลยเนี่ยระหว่างลอยตัวอยู่เนี่ยควบคุมตำแหน่งไม่ได้ถ้าเอาน้ำนี่เกิดเรนโดคอร์นะครับเดินผ่านได้เรนโดคอร์เดินทะลุได้ไม่ชนไม่มีฮิตบ็อกใช่ไหมไม่ชนยิงใหม่เอาน้ำยิงใส่ทำอะไรไม่ได้เอาไฟฟ้ายิงใส่ปุ๊บเกิดเป็นไฮเปอร์บลูมโอเคครับปั๊บเกิดเรนโดคอร์ถ้าเอาไฟยิงใส่จะเกิดเบอร์เจียนนะการเบ่งบานไฮเปอร์บลูมนี่ก็เจ๋งดีนะถ้าเราอยากให้มันสูงกว่านี้เอาไฟฟ้าใส่เข้าไปปุ๊บป๊าบนี่ขึ้นได้ถึงนี่เลยสูงขึ้นเจ๋งดีสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นสิ่งมีชีวิต3สถานะตื่นตัวจากธาตุไฟฟ้ามันจะปลดปล่อยคลื่นจิตสำนึกซึ่งอาจแสดงตำแหน่งของสิ่งมีชีวิตที่ซ่อนอยู่ให้ปรากฏขึ้นมาได้เฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวนะสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นเมื่อสิ่งมีชีวิต3สถานะตื่นตัวจากธาตุไฟฟ้ามันจะปลดปล่อยคลื่นจิตสำนึกอาจแสดงตำแหน่งของสิ่งมีชีวิตที่ซ่อนอยู่ให้ปรากฏขึ้นเหรอ
โอ้อะไรอ่ะปรากฏขึ้นรู้สึกว่าเราน่าจะปีนไปเปิดเทเลพอร์ตนี่อะไร Cluster Leaf of Cultivation กับ Four Leaf Sigil มันคืออันนี้นี่เอง Cluster Leaf of Cultivation สามารถแผ่ Four Leaf Sigil สัมผัสธาตุไม้ โอเคเข้าใจละ เราต้องเอาธาตุไม้ยิงใส่ปั๊บนี่เกิดนี้ขึ้นมาโอ้โคตรเจ๋งเลยโอ้โคตรเจ๋งเลยโอ้โคตรเจ๋งอะเอาจริงๆอ้าวสวัสดีเอาน้ำแปะHere comes the catch. Inactivate Fungal แล้วก็ Fungal Spore ดูเหมือนมันจะมีเขาบอกว่าสถานะของมอนสเตอร์พวกนี้จะส่งผลต่อของที่มันดรอปด้วยแปลกดีนะครับ Unsolicited and all the more valuable for it. เดี๋ยวยังไม่ได้เปิดเทเลพอร์ตเลยเพลินมากเมืองนี้เอาจริงๆนะครับสวัสดีภูวิทย์นะครับเป็นไงบ้างพี่ไทยนาริ ดีชอบเอาจริงๆนะชอบเลยนะครับเล่นกับคอนเล่สนุกคอนเล่ก็ดีนะครับเป็นพี่เดชมองคอนเล่เป็นเหมือนซับนะครับแล้วก็เล่นคู่กับไม้อีกตัวหนึ่งน่าจะดีนี่ซูเมรุโรสโอเคนี่ไงสมุนไพรอยู่นี่เหรอนี่ไงนิโรธพาราโลตัสสดอันนี้นี่เองไอ้นี่ที่เอาไว้อัพไทนาริโอเคเจอแล้วใช่ไหมใช่มันเอาไว้อัพไทนารินี่ไงโอเคเหมือนเก็บไข่มุกที่อินาซึมะเลยนะฮะพวกเนี้ยภูวิทย์บอกว่าผมลองเล่น Tower Fantasy มาเล่นได้แป๊บเดียวก็กลับมาเล่นเกนชินไม่อินเท่าไหร่อย่างแบบใหม่เดินได้ยาวๆเลยเยอะมากคือ Tower พี่เดว่ามันเป็นแนวคล้ายๆแลกหน้าล็อกภูวิทย์ส่วนตัวนะคือเป็นแบบฟาร์มเยอะๆอ่ะคือเล่นแล้วก็ต้องฟาร์มดังนั้นคนที่ชอบเกมสายฟาร์มน่าจะมันเพราะว่ามันอาจจะไม่มีอะไรมาขั้นแบบเกนชินหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวแน่นอนครับพี่เล็กก็ชอบเกนชินมากกว่าเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ลองเล่นนะแต่ดูกราฟสเก็ตโชว์นะครับเขาเล่นอยู่ดูน้องกราฟเล่นก็สนุกไปอีกแบบเรียกงั้นแล้วกันนะครับแล้วก็มีความมันน่าจะได้ต่อสู้แบบมันเลยมีเลดบอสช่วยกับเพื่อนให้ความรู้สึกเหมือนไฟนอล14แบบเล็กๆแบบว่าอีกแบบหนึ่งแล้วกันพูดว่าเป็นไฟนอล14แบบอีกแบบหนึ่งนะครับที่เป็นเกมแบบเล่นในมือถือได้ก็เล่นกับเพื่อนได้หลายๆคนช่วยกันลุมบอสอะไรเงี้ยก็มีความมันคือถ้าเทียบกันอ่ะนีโนกับทาวเวอร์พี่เด็กก็ยังคิดว่าทาวเวอร์ดูเข้าทางตัวเรามากกว่าแต่ยังไงเราก็เกนชินก่อนแล้วเกนชินก็เวลาไม่พอแล้วครับ There should be lunar lotuses growing somewhere in Niloth this area. Lotus
Let's split up and begin searching. If you could manage to gather 4 of them, that would be sufficient. We'll rendezvous here once you've gathered the needed amount. นิโรธพลาโลตัส Hey, Tainari! We found the lotuses you requested. Let me take a look. Good, very good. These are all excellent quality. I'm quite glad you two came along. Your exploration experience helped save me a lot of time here. It seems we even have enough time to stock up on some other things I need. Hey, Tainari! มีคนมาเรียกด้วยเดี๋ยวนะครับพุ้ยบอกว่าแปลกตรงเล่นเกนชินไม่มึนหัวนะแต่เล่นทาวเวอร์มึนหัว อาจจะเป็นสไตล์การเล่นพี่เดชว่ามันแอคชั่นมันน่าจะเร็วกว่าเกนชินพี่เดชคิดว่านะนั่นแหละนะครับแต่ว่าอย่างพี่เดชเล่นเกนชินอ่ะให้คนอื่นดูพี่เดชก็รู้สึกนะว่าบางคนเขาอาจจะมึนนะครับเวลาเห็นปฏิกิริยาตัวเลขโดยเฉพาะการเล่นในโดเมนอ่ะมันบึ้มบั้มแบบอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเขาอาจจะมึนได้นะครับรวมทั้งการหมุนมุมกล้องแต่เราคนเล่นอ่ะเราเฉยๆถูกไหมเราชินเราไม่รู้สึกอะไรก็คิดว่านะครับพวกเกมแบบหมุน3มิติได้ก็อาจจะนิดนึงเนาะโอเคไปต่อ Oh, Tainari! Someone's calling your name. They're dressed like a forest ranger. Ah yes, that's Amir and the others. But didn't they just set Oh, off not too Emiya. long ago? What are they doing back so early? Let's go find out what's going on. พวกเอเมียทำไมกลับมาเร็วจังโรคเรื้อรังเหรอคุยกับเอเมียเอเมียเป็นชื่อคน Tainari, thank goodness we found you here. We were just about to head back and find you at Gandharvaville. What's going on? เกิดอะไร We ขึ้น just discovered a withering zone. แดนมรณะ Withering the Withering Zone The Withering is back? But the patrol route you were on should have been already clear just a week ago. It reappeared so quickly. ทำไมกลับมา Can เร็ว you อย่าง tell นี้ me ล่ะ the exact location? It's up ahead, deep in the river valley. It's appeared in a spot that blocks nearly the entire ติด narrow ขวาง part of the พื้น valley ที่ห้วย area. ไว้หมดเล So ย we decided to come find you as quickly as possible. มันน่าจะเป็นปรากฏการณ์ประหลาดบางอย่างที่เป็นผลเสียนะครับ Withering เนี่ยในแชทนะครับพุ้ยบอกว่าเก็บเพชรไว้เปิดตู้รอบหน้าคิดไปเราก็ลุ้นเปิดทุกตัวที่มาไว้เล่นดีกว่ามีไว้มาปั้นทีหลังก็ได้ใช่สะสมก็จะได้ไม่ต้องมานั่งรอรีรันนะครับอันนี้มันเป็นกลยุทธ์จริงๆเนาะว่าเราจะเลือกแบบเก็บเพชรรอหรือว่าจะเปิดไปเรื่อยๆอย่างพี่เดชก็จะเน้นเปิดไปเรื่อยๆ ID ใส่ฟรีก็เปิดทุกตู้เลยครับแล้วแบบว่าโชคดีก็ออกโชคไม่ดีก็ไปตู้ต่อแพทต่อไปอะไรเงี้ยก็สู้ๆนะครับเล็งตัวไหนไว้ขอให้ได้ขอให้โดนนะ And the radius of the contamination? รัศมีล่ะ Sorry, I couldn't get a clear That enough hit me view to hard. tell. No one in our patrol team had a vision, and it appeared to still be spreading. So we didn't risk getting any จะ closer. ไม่กล้าเข้าไปมากOkay, I understand. You made the right decision. I'll go deal with it right away. In the meantime, please guide these two back to Gandharvaville. Wait, Tainari! Why don't you let us help you? You two have only just arrived in Sumeru. You're still unfamiliar with many things in these lands. There's a unique type of anomaly that occurs in the Sumeru rainforest. It's called the withering. The affected areas not only cause nearby vegetation to wither, but it's also lethal to wildlife and even people. If you don't carry a vision, then you should think twice before approaching such places. เขาบอกว่า The Withering เนี่ยหรือแดนมรณะเนี่ยทำให้พวกพืชตายชีวิตสัตว์และมนุษย์ด้วยถ้าไม่มีวิชั่นห้ามเข้าใกล้มันเด็ดขาด Yes, Amir is absolutely right. I wasn't kidding when I said the rainforest is a dangerous place. As Amir said, only someone with a vision, that is, the power to manipulate elements, will be able to resist the withering's corrosive effects for a time. คนที่มีพลังควบคุมพลังงานธาตุถึงจะต้านทานการกัดกร่อนได้ในช่วงเวลาหนึ่งเราก็ควบคุมพลังงานธาตุได้ That's right. If any of the forest rangers without a vision come across a withering zone, we first make a record of the location and then have a ranger with the proper abilities deal with it, like Tainari here. Only someone with a vision can venture within a withering zone and find a way to deal with it. แต่ฉันควบคุมพลังงานธาตุได้ You นะ don't seem to carry a vision. แต่เธอไม่มีวิชั่น Don't worry, he may not have a vision, but he's a real pro at using the power of the elements. แน่นอนเราเชี่ยวชาญสุดๆไปเลยใช้ได้หลายธาตุด้วยนะ
It seems the rumors about you are true. In that case, all right, you two may accompany me. งั้นพวกเธอตามมาก็แล้วกั We น typically only teach visitors how to identify the withering as they're about to leave Gandharville. ฉัน We'll จะ make พา an ไปดูของ exception จริงเลย today. นะครับเดี๋ยวดูแชทซะหน่อยนะครับภูวิทย์บอกว่าเพราะว่าโยอิมิยะไม่เปิดตอนแรกแล้วก็มาอยากได้ทีหลังมารอบนี้เปิดได้ทั้งเอาตัวแล้วก็อาวุธยิงเพลินจริงๆจะได้ไม่ต้องรอรีรันอย่างพี่เดชว่าเลยใช่คือเรียกว่ามันเป็นสไตล์จริงๆเนาะถ้าแบบเราแบบอยากได้ตัวละครหลายๆตัวก็ต้องแบบอาจจะเปิดไปโชคดีก็ได้มาอย่างเงี้ยเรารู้ว่าถ้าเราไม่เปิดเนี่ยเราไม่ได้แน่ๆถ้าเราเปิดเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้กับไม่ได้ดังนั้นก็อย่างพี่เดชเล่น ID ฟรีหลาย ID นะครับก็จะเปิดแทบเรียกว่า ID ที่เปิดตู้ก็เปิดแทบทุกตู้เลยเปิดไปเรื่อยๆนะครับกะว่าเผื่อโชคดีออกแล้วก็บางตู้ก็หลุดเรทออกมาให้ก็ไม่เป็นไรหลุดเรทออกมาก็ไม่เป็นไรก็เปิดต่อไปนะครับก็สะสมไปอย่างใครพลาดพี่จงเนี่ยตอนนี้พี่จงก็รีรันกลับมาละดังนั้นก็อย่าลืมนะครับใครแบบเล็งจงหนีไว้ก็มาเปิดกันได้นะครับไทนารีเนี่ยยังไงเดี๋ยวก็จะเข้าตู้ถาวรนะในแพทหน้านะครับดังนั้นก็สมมุติว่าเรายังไม่ได้ในตอนนี้อนาคตเราก็ยังมีโอกาสได้เขาอยู่เรื่อยๆนะครับไทนารีไอ้นิโรธพาราโลตัสเนี่ยต้องเก็บเยอะๆเลยมันใช้อัพเลื่อนขั้นไทนารีนะขอเก็บก่อนจะได้รอมันเกิดเพลินมากคือบอกเลยว่าพี่เดนรู้เลยว่าเดินเนื้อเรื่องช้าแน่ๆเลยอ่ะเพราะว่ามันแมปมันน่าเล่นนะครับมันน่าเล่นน่าสำรวจเนี่ยตรงไหนโอ้ยนี่ไง Withering Zone จริงด้วย Stop. Don't move any further. Look there in the distance. Huh? Where? Oh, look! Those plants have withered! That whole area is kinda gloomy. Oh, Paimon doesn't like the look of this. That is the withering. นี่คือ the withering. All right, traveler. We're going to have to enter that withering zone. Once inside, we'll need to look for what we call tumors of the withering. tumors If we หรือ eliminate เนื้อ those, ร้าย then the area will be saved. ต้องไปจัดการไอตัวเนื้อร้ายหรือ tumors นะครับ Thank you, but I must warn you. Don't push yourself. อย่า This ฝืน is your มากนะ first time handling this sort of thing, after all. นี่ครับภูวิทย์ก็บอกว่าใช่แบบเพลินมากสบายตาเดินยาวๆไปเลยนะ Even จ with ริงๆนะ elemental พี่เดชชอบ powers, นะครับ once ชอบ you มาก step inside the withering zone, you may experience extreme discomfort. If at any point it becomes too much, return outside the zone and take a breather. It could. You ready then? Let's go. เขาบอกว่าอย่าฝืนตัวเองเกินไปนะถึงแม้ว่าจะใช้พลังงานธาตุได้ภายในนั้นมัน First, we must locate any branches sustaining the withering zone. กิ่งก้านคือพี่เดชเดาว่ามันอาจจะคล้ายๆไอ้นี่ป่ะคล้ายๆในอินาซึมะก็จะมีพื้นที่ที่แบบโดนไฟฟ้ากัดอะไรแบบนั้นนะไม่รู้นะครับก็ต้องลองไปดูที่นี่ก็แบบมีความแบบวิเทอริงเนี่ยดูสิมันจะลดเลือดเราไหมนี่ไงจริงด้วยปึ๊บจุดเทียนชีวิตนี่เทียนชีวิตเป็นยังไงโอ้ยมีคล้ายๆกรานำนะครับใช้เดนโดเพื่อชาร์จโจมตีกิ่งก้านมรณะนี่โจมตีโอ้มันระเบิดใส่เทียนชีวิตช่วยลดอันนี้ได้โอ้ไอตัวนี้มันแสบมันโดนกระตุ้น I will have order. โดนกระตุ้นเนี่ยนะครับระเบิดใส่Time to pull some weeds. โอ้ยเดี๋ยวนะ Solidify. ไอ้นันนี้เลือดน้อยอยู่นะฮะ
ช่ปะไม่ใช่กิ่งก้านมรณะอย่างนี้ปึ๊บชาร์จ1ปึ๊บทำอะไรไม่ได้เฮ้ยทำไมทำอะไรไม่ได้อะหรือต้องมีพลังอันนี้ Great work. Now that all the branches have been cleared, we'll need to take care of the tumor. เดี๋ยวนะขอดูความรู้ก่อนนะคะไอ้นี่คืออะไรอันตรายในแดนมรณะนอกจากฆ่าเหี่ยวเฉามอนสเตอร์ที่ถูกแดนมรณะกัดก่อนจะทำการโจมตีตัวละครทำให้เกิดการสะสมค่าเหี่ยวเฉาเร็วยิ่งขึ้นเนื้อร้ายแห่งแดนมรณะรับรู้ได้ถึงอันตรายจะทำให้สาวกผู้เหี่ยวเฉามาโจมตีล้วนถูกแดนมรณะควบคุมยังได้รับการคุ้มครองจากแดนมรณะในการป้องกันความเสียหายการใช้พลังของธาตุไม้หรือเดนโดกรานำสามารถทำลายโล่ป้องกันของมอนสเตอร์เหล่านี้ได้อ๋อโอเคนะฮะแล้วก็อะไรอีกเดนโดกรานำพูดประหลาดที่ปรากฏขึ้นพร้อม all species brand นี่คือเดนโดกรานำเป็นสัญลักษณ์การปกป้องธาตุไม้เมื่อการชาร์จโจมตีเล็งถูกเป้าหมายเดนโดกรานำจะร่วมโจมตีด้วยซึ่งในระหว่างการผจญภัยจะเป็นวัตถุที่ต้องอาศัยพลังเดนโดกรานำเพื่อเปิดการใช้งานหรือทำลายอยู่ด้วยการชาร์จโจมตีและเล็งโจมตีอ๋อชาร์จโจมตีและเล็งโจมตีโอเคแดนมรณะแสนน่ากลัวไม่ใช่สถานที่แน่นอนซึ่งเกิดการแปลงถูกพลังงานร้ายลึกลับกัดกร่อนตัวละครจะสะสมค่าเหี่ยวเฉาแดนมรณะแต่ละที่จะมีความเร็วสะสมไม่เท่ากันตามระดับของค่าเหี่ยวเฉาที่สะสมตัวละครทั้งหมดในทีมจะถูกลดความต้านทานธาตุทั้งหมดความต้านทานกายภาพและค่าพลังชีวิตสูงสุดลดลงยิ่งสะสมค่าเหี่ยวเฉามากระดับการลดก็จะยิ่งมากขึ้นเมื่อค่าเหี่ยวเฉาสะสมขีดจำกัดหากยังอยู่ในพื้นที่แดนมรณะตัวละครทั้งหมดในทีมจะหมดสติโอ้การกำจัดแดนมรณะต้องอาศัยพลังของเดนโดกรานำซึ่งมีเพียงเดนโดกรานำเท่านั้นที่จะสามารถทำลายกิ่งก้านมรณะอู้ซึ่งทำหน้าที่ตกใจสิรินะครับโอเคเดี๋ยวนะกระจายหลังจากที่กิ่งก้านทั้งหมดในแดนมรณะถูกทำลายแล้วเท่านั้นจึงสามารถทำลายเนื้อร้ายของแดนมรณะซึ่งเป็นแกนกลางได้แดนมรณะส่วนใหญ่นั้นสามารถใช้ขั้นตอนนี้เพื่อทำลายได้แต่ว่าไม่บอกนะครับแต่ว่าไม่บอกโอเคแล้วก็ภายในแดนมรณะบางครั้งจะมีวัตถุเช่นเทียนชีวิตเปลวไฟชีวิตที่ลดการสะสมค่าเหี่ยวเฉาได้โอเคช่วยลดการสะสมค่าเหี่ยวเฉาโอเคก็เป็นซิสเต็มใหม่ๆของซูเมรุนะครับรู้ละต้องใช้เดนโดกรานำแล้วไอ้นี่คืออะไรOne with the forest. I hear everything. มันเกิดใหม่ Stabilize. Our bond is strong. เฮ้ยมีตัวอะไร Lightning, purify. Now, destroy the tumors of the withering. ทูเมอร์อ๋อเนี่ยเหรอโอเคไม่เข้าใจอะว่าไอ้ปืนนี่คืออะไรแต่เราต้องใช้เดนโดกรานำนะครับ Keep up. ตุ้มเดี๋ยวลองใช้ชาร์จโจมตีบ้างอ๋อไม่ต้องมากดโถ่เอ้ยแหมไอเราก็นึกว่าใช้ทำลาย We did it! Everything's returning to normal now. โอเค Yes. กดเอา Thanks นะครับ to you two. We were able to quickly restore this area back to normal.
it sound like we did well, but why does Paimon have the feeling you're worried about something? It's that obvious, huh? Alright, it's like this. Recently, the rate at which the Withering Zone appears has been increasing. Even though we were able to quickly clear that Withering Zone, it won't be long before another one appears. If that simply meant more work for me, then that wouldn't be an issue. But it's far more severe than that. The Withering is leaving lasting effects on the rainforest itself. For instance, even though we cleared out the Withering Zone, many of the plants that were affected will not recover. This presents a crisis for the ecosystem itself. Many plants in the rainforest are already in decline, directly impacting the wildlife that depends on those plants. And most disturbingly, as the appearances of Withering Zones have started to increase, Kale's case of Elazar has also become more serious. Huh? But why's that? I'm still not sure of the exact reason. However, I've received word from acquaintances at the academia that similar cases are being reported for patients with other conditions. ผู้ป่วยส่วนใหญ่ก็มีการคล้ายคลึงกัน No, none that we know of. The Withering has been recorded in Sumeru for millennia. It's said that it originates from the depths of the world. เขาบอกว่าแดนมรณะเนี่ยอยู่ในซูเมรุมานับพันปีแล้วนะครับอีกอย่างมันก็เกิดมาจากส่วนลึกของโลกใบนี้ By the way, have you heard of Irminsul before? เฮ้ยนี่ไงประโยคนี้ในวิดีโอทีเซอร์ก็มาจากไทนาริเธอเคยได้ยินมินซูไหมไม่เคยได้ยิน Irminsul is a tree located deep beneath the surface. Although it isn't like any tree we know in a biological sense, you can basically think of it as a large tree that grows downwards rather than upwards. เขาบอกว่าเป็นต้นไม้ที่อยู่ลึกในพื้นดินมันอาจจะไม่เหมือนต้นไม้เท่าไหร่แต่จะมองเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ที่งอกกลับทิศกลับหัวกลับหาง I'm sure you've heard of ley lines, right? They're like the roots of Irminsul, spreading and extending from a massive cavern deep underground all the way up to the surface. รากของมินซูคือพวกเลไลน์แผ่ขยายสลับตัดไขว้จากโพรงยักษ์ใต้ดินขึ้นมาจนถึงพื้นผิวแผ่ขยายสลับตัดไขว้โพรงยักษ์รู้สึกคล้ายกับสิ่งเราเห็นตอนที่หมดสติเลย Ley lines continually absorb the memories of this world, which are then funneled into Irminsul, allowing it to collect knowledge and wisdom from ancient times to present day. เลไลน์จะดูดซับความทรงจำของโลกใบนี้แต่มินซูจะรวบรวมข้อมูลและภูมิปัญญาของโลกทั้งหมดตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน The Dendro Archon is known as the God of Wisdom because her consciousness is directly connected to it. It is also said that the Dendro Archon's power is a manifestation of Irminsul. พลังของเดนโดอาร์คอนเนี่ยเป็นเหมือนการแสดงพลังของมินโซเพราะว่าจิตสำนึกของเดนโดอาร์คอนเนี่ยจะสามารถเชื่อมตรงกับมินโซได้ก็เลยรู้ทุกเรื่องในโลกเพราะว่าความรู้ทั้งหมดถูกเก็บไว้ที่นั่น And as for the Withering, its emergence is related to a disease that's affecting it. แดนมรณะนี่เป็นปรากฏการณ์ของการที่ว่ามินโซป่วย That's right. My ancestors learned of this from Greater Lord Rukkhadevata's familiars a long time ago. But even those mysterious creatures did not know of a cure for Irminsul. ทายาทของท่านหญิงรุคเดวตาบรรพบุรุษของฉันI'm afraid we rangers will be battling the Withering Zones here for a long time until a cure is found. Alright, that's enough on this topic for the time being. Now that we've taken care of things here, it's time for us to head back to Gandharvaville. โอเคกลับไปที่กันดาวาวิลอยากเปิดเทเลพอร์ตไหนๆก็มาที่นี่แล้ว Stand with me. ดึงอยากไปแบบเจอบอสโลกอะครับเพราะพี่เดชอยากจะอัพไทนารี จะต้องฟาร์มบอสโลกกันนะอ้าวอะไรเนี่ยเวทด่วนไว้ก่อน Keep up. โอเค
เราดูบนนี้ใช่ไหมเราก็ยังมองไม่เห็นตำแหน่งของบอสโลกเลยนะเอ๊ะมันมีปลดล็อกไหมนะหัวหมุนตัวเมื่อกี้สวยมากปราบปรามนี่ไงอิเล็กโทรริจิสไวกับเจดพลูมเทอร์เรสรูมตำแหน่งยังไม่ปลดล็อกนะไม่บอกด้วยอยู่ตรงไหนนะฮะโอเคละโอเคเลยตัดไม้อ๋อนี่กลับหมู่บ้านตอนแรกจะไปเก็บนิโรธพาราเสร็จปุ๊บก็ไปเจอดินแดนมรณะโอเคเดินทางสะดวกดีนะ Oh, Tainari, you all made it back. How did it go? The withering zone you reported has been taken care of. No need to worry. Huh. Wait, is that? Oh no, Hypatia! Hypatia. Huh? What's wrong, Tainari? This duskbird is Hypatia's designated courier for urgent news. You do remember her, don't ผู้ you? ส่งข่าวด่วนของ She's the scholar Hypatia you and Paimon were following when you first arrived in Hypatia Sumeru. Oh, her? How could we forget? Let me see what's written in the letter first. So what's it say? And what's with that weird expression on your face? Just let Paimon read it. Huh? All Paimon sees are 3 squiggly lines. Yes, allow me to explain. After we brought you from Hypatia's cave to Gandharvaville, Hypatia resumed her meditation. She must have just finished. It's been nearly 3 days since she's had anything to eat, and it appears she's forgotten to prepare some rations. This เธอ letter ไม่ได้ is กิน her ข้าวกิน asking us น้ำ for มา help. 3 วัน We need to go. What? You mean she's been sitting there for 3 days? Hey, wait, how did you know all that from just a few lines on the paper? Well, obviously because this has happened before. Last time she drew 5 lines, and by the time we found her... Well, needless to say, Hypatia's been through worse, but we should still get to her as quickly as possible. I've got some emergency rations set aside for times like these. Paimon, Traveler, could you two bring these to her? ไปช่วยคน You want us to bring her the rations? But will the traveler be okay if her cave is still filled with that funny incense? นี่ในภาษาอังกฤษเขาไม่เรียกสปิริตเบอร์เนียลนะครับเขาไพมอนน่ะจำชื่อไม่ได้หรอกไพมอนเรียกว่าฟันนี่อินเซนส์ก็คือกลิ่นแปลกๆนั่นแล้วเดี๋ยวนักเดินทางจะเป็นอะไรอีก Let's ไหม find out. Here, Traveler, take a smell and see. เธอลองโดมอีกทีสิ So, how do you feel? ไม่มีอาการรู้สึกไม่ดีแล้วล่ะ Really? You're not feeling even a little drowsy? But wait, how'd you know that he'd be okay this time, Tainari? Back when we were clearing the withering zone, I observed that he could adeptly manipulate the dendro element. I knew then that he would be fine. เห็นเราใช้พลังงานธาตุไม้ก็เลยรู้ว่าเราโอเคแล้วล่ะ And if I may ask, when I was telling you two about Irminsol's ley lines, was what I described similar at all to what you saw while you were unconscious? สิ่งที่ฉันเห็นไม่ใช่ภาพหลอนใช่ไหม That's correct. Those weren't hallucinations at all. Though I don't intend to apologize for deceiving you. ใช่ที่เธอเห็นมันน่าจะไม่ใช่ภาพหลอนแต่ฉันก็ไม่ได้คิดว่าจะขอโทษในการหลอกเธอหรอกนะ Because what you saw is of significant importance. Not just for the nation of Sumeru, but the entire world of Teyvat. เพราะว่าสิ่งที่เธอเห็นน่ะมีความสำคัญต่อซูเมรุแล้วก็โลกทั้งโลกเทแบตทั้งโลกนี้มาก My forefathers were shown much favor by Greater Lord Rukkhadevata. We took an oath to protect this nation together with her. Now that that duty has fallen to me, it was part of my responsibilities to ascertain whether you could be entrusted with the fate of Sumeru. ฉันต้องดูก่อนว่าเธอได้รับความไว้วางใจเราควรจะไว้วางใจเธอได้หรือเปล่า Now, after seeing you in action with my own eyes, you have earned my confidence, and I no longer feel the need to hide any secrets from you. ตอนนี้ฉันก็ได้รับเห็นเธอได้รับความเคารพจากฉันด้วยการกระทำของเธอก็คือสิ่งที่การที่เราช่วยแก้เรื่อง The Withering นะครับแล้วสิ่งที่ฉันเห็นก่อนหน้านี้คืออะไรกันล่ะ
When you passed out, your consciousness had connected directly with Irminsul. What you witnessed were actually real memories contained within Irminsul itself. ตอนที่เธอสลบไปนั้นน่ะจิตสำนึกของเธอเชื่อมโยงกับเออร์มินโซลสิ่งที่เธอเห็นคือความทรงจำของเออร์มินโซล I could try to tell you more, but it would be better if you went to ask Hypatia instead. Her focus on meditation and use of spirit borneol are aimed at establishing a connection with Irminsul, just as you did. ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเธอไปถามเฮเพเชียดีกว่าการทำสมาธิและการใช้สปิริตบอเนียลเนี่ยก็ทำเพื่อพยายามจะเชื่อมโยงกับเออร์มินโซลเหมือนกันน่าจะเป็นพลังของเดนโดอาคอนนะ But will she really help us? Seriously, she completely ignored us the last time we tried talking to her. That was because when you ran into her, she was in a special phase of her training. During that time, she must avoid communicating with others. ต้องหลีกเลี่ยงการสื่อสารกับคนนะครับในตอนฝึก Please, wait here for a moment. เขาบอกรอก่อนนะจะเอาอะไรมาให้หรือเริ่มทำเหมือนแบบแอนิเมชันมากขึ้นนะครับ Here, take these. It's a meal I packed for Hypatia, as well as some other ingredients. I'm sure it'll come in handy. Also, here's a letter that I would like you to give to her. Just show it to her and she'll answer any questions you may have. โอเคขอบคุณนะ No. I should be the one thanking you. You've both been a great help these last few days. Hypatia should still be in the cave. Let's go inside and see how she's doing. โอเคกลับไปที่ถ้ำHypatia should still be in the cave. Let's go inside and see how she's doing. เขาแค่ขาดอาหารนะครับ Hello? Hypatia? Hey, there's nobody here. Maybe she went out to look for some food. Let's try looking around the area. เสียงอะไรนะนั่นสลบอยู่นั่นเฮ้ยตัวอะไรอ่ะน่ารักเฮ้ยตลกจังมิวแล้วก็โหลดดิ้งหายไปแล้ว There you are. Hypatia, are you alright? So hungry. เหมือนเธอจะหิวจะเป็นลมไปแล้ว There's no way we can get her to eat in her current condition. ดื่มน้ำก่อน Let's try finding some water first. Huh? Wait. Why does it look super foggy outside all of a sudden? ทำไมมีหมอกหนาขึ้นมาล่ะข้ามผ่านม่านหมอกอะไรเนี่ยNothing's out here end up looking like this. ดูแล้วมันเปลี่ยนไปแล้วนะ What happened? ดอกไม้ยักษ์ไพมอนใจเย็นก่อน Oh, maybe you're right. เรามีพลังเดนโดเราไม่กลัว ฉากเปลี่ยนนะครับ เดินหน้าทะลุโพรงต้นไม้อุ้ยสวยจังเลยอ่ะสวยมากเอาจริงๆหูยแฟนตาซีสุดว้าว Wow, this place is huge. I knew there's something off about that cave. เฮ้ยน้ำแข็งเห็ดน้ำแข็งเห็ดไฟเหรอ There and have a closer look. วิ่งหนีไปแล้ว Who knows? Maybe we'll find a lead of
อ้โหหลายสี โอ้โอ้เจนไฟฟ้าไปแล้วเห็ดเด้งดึงไม่ได้เป็นหนึ่งในสิ่งเดี๋ยวนะเห็ดชนิดนี้ไม่ได้เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิต3 สถานะอ้าวอ๋อจริงด้วยชาร์จไฟไม่ได้ไม่เกิดปฏิกิริยาโอเคก็คือไม่มี3 สถานะนะครับสำหรับไอ้เจ้าเห็ดนี้เอาไปข้างบนอย่างนี้เหรออ๋อไม่ได้รู้ละต้องมานี่โอ้ยไม่ยอมอีกปีนไม่ได้อีกพี่ได้รู้ละว่าเอ้ยเปลี่ยนตัวละครได้ไหมเปลี่ยนตัวละครไม่ได้อ๋อนี่เป็นดันเจียนเหรอเนี่ยปะโธ่ดึงนี่ไงอุ้ยติดนี่ดูความสวยงามบนนั้นอีกนะฮะสวยมากนี่บนนั้นมีอะไรอีกแต่เราอย่าเพิ่งไปแล้วกันนะเราไปทางนี้ก่อนเฮ้ยตรวจสอบห้องสภาพเก่าซอมซ่อผู้แสวงหาความรู้เฮ้ยอะไรเนี่ยอ้าวอินาซึมะเฉย What happened just now? Why'd everything around us suddenly change? นี่มันคาซึฮะนี่เอ้าหาทางขึ้นไปชั้นบนโพรงต้นไม้เฮ้ยเอาสิอันนี้บอกว่าไพรเมเวลโรซินเหมือนเรซินหรือเปล่าเส้นทางหลังจากรวมไพรเมเวลโรซินในเดนเจียนครบ3 อันจะสามารถปลดล็อกได้โอเคเข้าใจเก็บเปิดละ1อ๋อมันตามตัวเราด้วยอ๋อพี่ได้รู้แล้วเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวก็มาลองไปทางนี้ดูต้นไม้ยักษ์สวยมากอุ้ยมอนสเตอร์ว่ะงอกเงยกันซะให้หมดกำลังเสริมมาเหรอโอเคเรามีเทพแห่งหินมาเราไม่กลัวอยู่แล้วนะฮะอุ้ยว้าวโอ้ดูดิเราเปลี่ยนเป็นตัวน้อยๆโอ้โหเอฟเฟกต์สุดอ๋อแล้วก็บินเข้าไปโอ้โหอยู่ในโอ้โหอลังการโคตรสุดยอดโหใครออกแบบเฮ้ยอะไรอ่ะโอ๊ยพื้นไฟเหรอเปียกชุ่มคืออะไรอ่ะงอกเงยเปียกชุ่มน่าจะเสียเลือดเนาะ
ใช่เสียเลือด Bond is strong. แปลกแบบมีทั้งน้ำมีทั้งไฟมีทั้งพืชในพื้นอย่างนี้เหรอขึ้นอ่ะเดี๋ยวขึ้นยังไงก่อนเดี๋ยวโอเคขึ้นได้ละเดี๋ยวนะไม่ให้ปีนด้วยครับโอเคเยี่ยมอ้อโถเอ้ยนี่อีกอันหนึ่งปั๊บครบแล้วปึ๊บโอเคหันหลังก็ได้เยี่ยมโอ้โหมันอันใหญ่มากอะเนี่ยอ๋อนี่ไงใส่ครบ3 เม็ดเปิดใช้งานโอเคโอ้โหสุดยอดเฮ้ยอะไรอีกแล้วเปิดประตูแห่งการคืนชีพลานบ้านตรงส่วนลึกของโถงทางเดิน What in Tibet is going on here? This place is getting weirder by the minute. Hey, what's the matter? You don't look so good. คุ้นๆนะตรงส่วนลึกของโถงทางเดินเขาให้ตรวจสอบตรงนี้อันนี้แปลกๆ Solidify. อ๋อรู้ละนี่ไงไม่ใช่เหรออ๋อนี่ไงเขาบอกให้ยืนตรงนี้เอ้ยตรวจสอบโถงทางเดินอีกด้านเอ้ยมันกลายเป็นภาพไปแล้วโอ้โหอะไรเนี่ยเอ้ยไอ้นี่เปิดแล้วโอ้โหสุดจริงๆเอาสิเจ๋งดีว่ะมันทำให้เราแปลกใจได้หลายเรื่องนะไปยังพื้นผู้แสวงหาความรู้ความสันโดษปึ๊บสวยมากหันหน้าไปหาแล้วก็ขึ้นมาได้มาอีกแล้วเหรอ What are you planning to do in this strange place? Strange place. Plotting. You needn't worry about such things. อีกแล้วเหรอ Stabilize.
on with the farce. Let's nip that in the ปลุก bud. เล้าไป Order guide you. จริงจริงจริงเพลงมาแล้วครับ ผู้ยึดมั่นในรางมาโอเคเอาละยากแล้วล่ะตรงเนี้ยทำลายเกาะเนี่ย I'll uproot you. Keep up. Huh? Why can't we beat this guy? Oh, Paimon doesn't get it! We faced others like him before! What's wrong this time? Traveler, though you may have managed to avert countless crises before, your good fortune was bound to end sooner or later. It's time you realize how weak and powerless you really are. Your sister. Oh, pitiful traveler. Are you really so ignorant? Or are you just living in complete denial? Her Highness has long since forsaken you. Your meager existence in her eyes is that of an annoying bug, only to be stepped upon. เขาบอกว่าลูมีนทิ้งเราไปนานแล้ว The bonds of love and family which drive you to find your sibling are utterly gone. Your journey is meaningless. ฮะ But don't you fret now. Today will be your เฮ้ last. ยมันบอกว่าเรา Now die. จะฆ่าเราเลยเหรอเนี่ย เราเป็นน้องเราเป็นพี่ชายของหัวหน้ามันนะ เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย What do we do? We haven't seen Hypatia anywhere out here. Oh, there she is! Quick, let's see how she's doing. So sweet. หวานจัง Well, the good news is that she's still conscious. Hey, why'd you drop her food on the floor like that? เมื่อกี้ฉันน่าจะใจลอยนะ Are you okay? That's really not like you. Anyways, we can talk about this later. We better make sure she's alright first. เข้ากล่อง6ด้วย Whoa, wait a โอ้ sec. ผลไม้ทำไมมันใหญ่ Look จั at งวะ all this fruit lying around her. We can put that to good use. นำน้ำผลไม้เฮเพเชียที่กำลังสลืมสลือดื่ม Who is there? Tainari, is that you? Huh? It's okay. You can relax, Hypatia. Tainari sent us here to bring you some food and water. Here, we have a letter that he asked us to give you. เอาจดหมายให้ดู I see. So, you're friends of Tainari. I apologize for all theนะครับ, trouble เพียบด้วย I caused you. I'm grateful that you came so quickly to save me. You even brought all this fruit. เออผลไม้พวกนี้ We didn't bring the fruit. It เรา was ไม่ได้เอามา over หรอก here นะ when we arrived. We were kind of wondering about that actually. When we found you here, there was all this fruit lying around and even some juice dripping from your lips. Oh, really? I seem to understand now. All the fruit was likely from my, neighbor. น่าจะ Must มาจาก have come by and saw me like this. เพื่อนบ้านของฉันละมั้ง Your neighbor? You mean there's someone else living nearby? ใช่เจ้าตัวเล็กกลมๆไหม Oh? So you're able to see them too? เธอก็มองเห็นเหรอ ใช่เจ้าตัวนั้นน่ะ Wait, hold on a second, traveler. You say that before we arrived, you saw some mysterious creature and suddenly had a strange dream? Isn't that a little too crazy to believe?
No, I actually do believe what the traveler is saying. I myself had a similar experience once before and ended up scaring my timid little neighbor here. อ๋อเพื่อนบ้านที่กลัวคนท่านนี้ตกใจ You needn't worry. They mean you no harm. They only dragged you into the dream because they hoped to buy themselves a little time in order to scurry away. อ๋อเขาไม่ได้คิดร้ายหรอกเขาดึงเราเข้าไปในความฝันเพื่อยื้อเวลาให้ตัวเองหนีเท่านั้นแหละ So, Hypatia, just what kind of creature is your neighbor exactly? I'm not sure what it's called, to be honest. But I do know that they have some sort of deeper connection with the Dendroarchon. อ๋อต้องเกี่ยวข้องกับเดนโดอาคอนแน่ I know this because the first time I saw them was also the exact day my consciousness was able to form a connection with Ermin's soul. ๆอ๋อจิตสำนึกของฉันเชื่อมโยงเออร์มินซูได้สำเร็จฉันก็ถึงจะมองเห็นพวกเขา Even after I opened my eyes and stopped meditating, my heart was still pounding, and my mind was racing with all the knowledge that I had touched. And at that very moment, I suddenly noticed a small figure at the opening of the cave. In my curiosity, I began to walk over to the creature. They must have already been used to me living in the cave, because they didn't seem to mind me approaching them. They just kept doing whatever they were up to. It wasn't until I crouched down next to them that they suddenly realized that I could see them. น่ารัก Oh, น่าจะเป็นตุ๊กตานะเนี่ย then? And then I had a dream. By the time I came to, they were nowhere to be seen. I was convinced they'd never show up again. But sure enough, I saw them nearby a few days later. And they weren't alone. อืม I feel like they aren't as afraid of me as the first time I approached them. But I never would have expected them to save me. อ๋อเป็นเพื่อนบ้านที่ดีมากจริงๆเลยนะ Yes, no doubt about that. By the way, Tainari mentioned in his letter that you had questions for me regarding Ermin's soul. อุ้ยหิวแล้วกินข้าวก่อนนะ Sorry about that. Sounds like just drinking juice still isn't quite enough for my stomach. Well, if somebody hadn't dropped the food earlier. Anyway, looks like we'll need to prepare something ourselves. Besides, Paimon's getting hungry too. All right, we're up, traveler. Sweet Madame. Today's menu will feature Sweet Madame and a Sweet rich Madame. veggie soup. You'll love them, Hypatia. They're our specialties after all. Sounds good. I've never tried any dishes from other nations before. I certainly look forward to it. It's been so long since I've had a decent meal, too. ทำอาหารบนกองไฟ อ๋อ นี่ไง โอเค Let's โอเค ได้กล่องไฟละทำข้าวกล่อง อ๋อ มีเมนูทำข้าวกล่องเลย มีคำสั่งเลยนะครับ ไม่ต้องทำจริง Done. Let's use the empty box that Tainari gave us since we already watched it. Oh, it smells amazing. And the box is a nice touch too. Let's go serve this up and start eating with Hypatia. เฮปปี้เชีย Who's our target this? Are you already finished cooking? Smells delectable. I'm truly thankful whenever I can enjoy a proper meal like this. ส่งมอบ Even though everything you mentioned was in Tainari's letter, it's still hard to believe you were able to connect with Ermin's soul immediately after smelling Spiritborn eel for the first time. It took me nearly 3 years before I could do so. And everyone at the academia even lauded me as a genius. อ๋อ เขาได้รับ
สมญานามว่าเป็นอัจฉริยะเขายังใช้เวลาตั้ง3 ปีกว่าจะเชื่อมกับเออร์มินซูได้ You should know that some researchers spent their entire lives without ever successfully connecting with Irminsul as you have. So why does this incense allow people to connect to Irminsul? The ingredients used to make Spiritborn Ale primarily consist of plants created by Greater Lord Rukkhadevata. These special ingredients are conducive to heightening our senses to the Dendro Archon's power. อ๋อ กระตุ้นการรับรู้พลังของเดนโดอาร์คอน Since the root of the Dendro Archon's power lies within Irminsul, we can occasionally tap into her powers to peer into the depths of the earth. เหมือนจะพอเข้าใจละ Naturally, anyone who can establish a connection with Irminsul in their first ever attempt must be a person of great understanding. Makes sense. But Paimon's got a question. Why was he sensitive to the smell of those plants for such a long time? That was primarily due to his body's unique constitution. Stimulated by the incense, he could perceive the Dendro Archon's power and experienced a sensory overload. Hence Overload. the adverse reactions. Taking in any scent similar to the ingredients of Spiritborn Ale would cause adverse effects. Not to worry though. It appears you've already fully recovered. ตอนนี้เธอไม่เป็นไรแล้วล่ะ Technically, your body should still be sensitive to the powers of the Dendro Archon. But unless you're using intentional meditation techniques, the scent of Spiritborn Ale should no longer trigger such reactions. เขาบอกว่าถ้าเธอไม่นั่งสมาธิก็ไม่น่าจะทำให้เกิดปฏิกิริยาอะไรกับเธอหรอก Well, that's a relief. I must admit, I am quite envious of your abilities. Even if it meant suffering from pounding headaches for the rest of my life, I'd consider it worthwhile so long as I could connect with Irminsul at will. ก็บอกว่าถึงแม้ฉันจะต้องปวดหัวหรือใจสั่นไปตลอดชีวิตเนี่ยแต่ถ้าสามารถจะแบบอยากมันมีคำที่ไม่แปลมาด้วยนะครับเขาเรียกว่า connect with Irminsul at will นะครับมันจะหมายความว่าฉันยอมที่จะแลกกับอาการเจ็บป่วยบางอย่างเลยอะถ้าแบบฉันอยากจะเชื่อมกับIrminsulเมื่อไหร่ก็ได้ที่ต้องการคืออยากเชื่อมก็เชื่อมได้แบบเนี้ยฉันก็อยากจะได้ความสามารถแบบนั้นอันนี้คือที่เขาบอกนะครับแต่ไอตัว at will เนี่ยมันไม่อยู่ในคำแปลมันกลายเป็นว่าฉันก็เต็มใจแค่นั้นนะ Whoa, you're really serious about this whole thing, aren't you? I am a researcher after all. As a member of the Ritaoist Darshan at the Academia, Illuminationism my main area of research is the stars and their connection to the fate of living beings. But there is still so much we don't know, especially regarding the mysteries that lie in the starry skies. ดูชุดของเขาใช้สีน้ำเงินเกี่ยวไหมไม่รู้อ๋อมีแถบข้างๆเป็นสีฟ้านะครับไม่รู้ใช่หรือเปล่า Which is why I must turn to the all-knowing Irminsul for answers. If only my perception wasn't so limited. Unfortunately, I cannot guarantee that my every attempt to attune with Irminsul will be successful, or that doing so will leave my consciousness intact. I am currently in the stage of training known as Satyavada life. Many researchers in Sumeru have lost their minds while seeking to attune with Irminsul during this stage. Satyavada life Satyavada life Sages have said that Irminsul contains divine knowledge, and touching such knowledge without the proper preparations and abilities will only lead to one's mind caving in on itself. สมองอาจจะรับไม่ไหว That's why we meditate alone. We need to ensure that our minds will be calm while minimizing the possibility of involving anyone else. ต้องอยู่อย่างสันโดษเพื่อให้จิตใจมั่นคง Whoa, so knowledge from Irminsul can be super dangerous. Aren't you afraid of the risk, Hypatia? คุณไม่กลัวหรอ Of course I do, especially during nights that are pitch black with no moonlight, and dead silent without even the sound of insects. However, I've been feeling better as of late. I don't get as scared anymore knowing that I have a little neighbor living nearby. I believe that being able to see them is a sort of blessing from the Dendro Archon. But what's strangest of all is that they're clearly an envoy of the god of wisdom herself, and they have the curious power to make people dream. สามารถทำให้ฝันได้ What's so strange about that? It doesn't sound so out of place for a divine being, does it? Well, it's strange because nearly nobody in Sumeru can ever dream. คนในซูเมรุเนี่ยแท
แทบจะทุกคนเลยไม่ฝัน Oh, is that true? Yes, well, to มี an แค่เด็กที่จะ extent. ฝัน Only children can dream in Sumeru. Adults, however, never do. พวกผู้ใหญ่จะไม่ฝันเลย The sages say that wisdom implies rationality, but that which occurs in dreams is often neither rational nor logical. อ๋อสิ่งที่อยู่ในความฝันมักจะไม่มีเหตุผล ก็เลยเหมือนกับไม่ได้เป็นเสียงหนทางแห่งปัญญาอะไรแบบเนี้ยเริ่มจะจำความฝัน Yes, เมื่อกี้ได้แล้ว if one struggles with anxieties, those emotions could influence their dreams. The fact that the people of Sumeru do not have dreams is seen as a blessing by the sages. They believe that Greater Lord Rukkhadevata, the god of wisdom, is keeping us away from the foolish delusions you encounter in your sleep. อ๋อพรของท่านหญิงดุคาเดวตาที่เป็นเทพแห่งปัญญาทำให้เราห่างไกลจากภาพลวงตาโง่งมในขณะที่หลับก็คือความฝันมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้มีจริงอะนะ I was born into a family of scholars in Sumeru City. Ever since I was a child, my parents would always tell me that I'll know I've grown up once I stop อ๋อ dreaming. คือคนซูเมรุจะมองว่าสัญญาณแห่งการเป็นผู้ใหญ่อย่างหนึ่งก็คือการที่ไม่ฝันก็คือเป็นผู้ใหญ่แล้ว I studied hard, enrolled as a student in the academia, and went on to become a researcher. Sure enough, I never dreamed again. ตอนนี้ฉันไม่ฝันแล้วล่ะ อ๋อ กลายเป็นว่าคือชาวซูเมรุว่าเขามองว่าความฝันเนี่ยเป็นเรื่องของเด็ก และกลายเป็นว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยที่ถูกต้องเนี่ยต้องไม่ฝันด้วย โอ้เป็นมาตรฐานแบบเป็นเหมือนเรื่องเป็นความเชื่อทางสังคมของคนที่นี่นะฮะก็น่าสนใจนะ น่าสนใจในเรื่องของคอนเซปต์ของเรื่องนี้นะครับที่เขามาใช้ตอนแรกพี่เดก็ได้ยินเรื่องว่าคนซูเมรุไม่ฝันเนี่ยก็ว่าแปลกแต่พอเนื้อเรื่องมันมาแบบนี้ก็โอเคเริ่มเข้าใจแล้วเขาก็อาจจะอยากจะเปรียบเทียบอะไรบางอย่างเหมือนกับอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดสิ่งนี้ถึงจะมองว่าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่สังคมบางทีก็กำหนดขึ้นมา But then, on the day I scared the little Aranara, I suddenly saw a dream again. It was incredible. Though I don't exactly remember what I saw, I clearly recall the feeling. I suddenly felt like I was a child again. ก็คือพอเจอพูดน้อยเนี่ยแล้วทำให้เขาฝันเนี่ยเขาก็รู้สึกตกใจมันมหัศจรรย์มากเพราะว่าเหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ Back ง then, I was foolish and ignorant as any youth would be, but I was free of fear. Maybe dreaming isn't as bad as we've made it out to be. บางทีความฝันอาจจะไม่ได้ร้ายกาจที่คิดก็ได้ Just be sure not to speak of this if you travel to Sumeru City. They'll look at you as if you've lost your mind. So, do you have any thoughts about the things he saw when he connected with Irminsul? Sorry, I'm afraid I don't have any answers as of now. All I can say is that what you saw is a memory contained within Irminsul itself. World forget me. What could that possibly mean? โลกลืมฉัน If only I could ascend past Satyavada life and begin Paripurna life. I might have Paripurna. some more answers for you. สัตยาวดากับพาริพัวนาไลฟ์ If you two are ever in the area again, please be sure to come and see me. ขอให้คุณฝึกฝนอย่างราบรื่น There's นะ no need to be thanking me. You two are my saviors. Besides, I'm already looking forward to tasting some more of your cooking. พักค้างคืนในถ้ Now that we know Hypatia is alright and had the chance to ask her some questions, Paimon thinks it's about time to head back to Gandharvaville. ำการเดว่าวิวกับหมู่บ้านกันเถอะ ไปก่อนนะแฮปเปเชียกลับไปที่การเดว่าวิว สุดยอดมากเลยการเดินทางแบบเนี้ยโคตรเจ๋ง ง่าย พอเราทำเป็นก็จะง่ายครับ Think about it, Tainari. Refusing to join is tantamount to burying your head in the sand. โอ้นี่ดูนะครับ พวกลูกศิษย์เนี่ยโอ้ยมีมงกุฎอยู่ข้างบนด้วยนะ แล้วก็เป็นแถบสีส้ม ส่วนอาจารย์เนี่ยเป็นชุดไม่มีแถบ แถบใหญ่ๆ เนี่ย
กูลัมเหรอการปฏิเสธความรับผิดชอบ I understand that you're a forest watcher and that it's your duty to combat the effects of withering zones. But isn't it evident that such work is not a lasting solution to the problem? As Sage Kage clearly stated, your presence and guidance in Sumeru City is pivotal in finding a cure for Irminsul. How could you possibly refuse? Keep your emotions in check, Gulam. Let's at least listen to Tainari's reason for declining. We're here to invite him to the Academia, not to cause a scene. Academia Sage Kage, I am truly honored that you came here in person, but I'm afraid I must still decline your invitation. I am merely a forest watcher. How could the great minds of the Haravatat have any need of someone like me? สัญญาศาสตร์ Well, it turns out that your refusal letter had some implications on your master's reputation. He is a renowned sage of the Immorta, after all. So now I've come here in his stead. นักปราชญ์ภาควิชาสัญญาศาสตร์อันนี้สัญญาศาสตร์นะฮะแล้วก็ชีววิทยา I see. Huh. And I figured that given his temper, he would come here and berate me personally. Tainari, your master is an integral part of this effort, and Full now ban. he requires your assistance. And what exactly does my master need of me, Sage Kage? ต้องการให้ช่วย You'll know once you've arrived in Sumeru City, that is. And how long will I be required to stay? There's no definite answer as of now. Do you mean to tell me that despite coming all the way here to Gandharvaville, you still can't answer the questions I laid out in the letter to my master? If that's the case, then I'm afraid I cannot give you a definite answer either. ทานาริบอกว่าถ้าตอบคำถามผมไม่ได้ฉันก็คงให้คำตอบไม่ได้เหมือนกัน Tainari, but you... So be it. Come, Gulam, we're leaving. เราจะกลับกันแล้วล่ะมาเชิญถึงนี่ยังไงก็ไม่ยอมไปนะฮะเฮ้ยเขามองเราด้วยมีการคอมเมนต์ Tainari, what was that all about? It's nothing. Some people from the academia wanted me to go to Sumeru City to assist them with a project, but I had to refuse on account of all my responsibilities here. But all that can wait. How did things go with Hypatia? It was quite the eventful trip, but the main thing is that she's safe and sound. She answered a bunch of questions for us too. Very good. Now that the traveler has made a full recovery, there shouldn't be any reason for you to tarry here longer. I assume you will be heading to Sumeru City, เธ correct? อน่าจะไปซูเมรุสินะ That's right. We want to meet Lesser Lord Kusanali and ask her for advice. Do you have any idea on how we can find her? Sorry, I'm afraid I don't have any advice for you there. Well, do you at least know anyone we can try asking in Sumeru City? Let me think. My trips to Sumeru City have been fairly short, and most of my acquaintances are researchers. How about this? I'll write you a letter of introduction that you can give to a researcher I know. He's from the Immorta Darshan and is adept at gathering Immorta. information. Asking him might prove worthwhile. จะมีจดหมายแนะนำไปให้เพื่อน Also, when you enter Sumeru City, you'll probably end up receiving something like this item here. I'm not sure if it will ever come in handy for you, but maybe you can give it a try. บอกตอนเข้าเมืองซูเมรุเธอจะได้รับของบางอย่างอาจจะไม่รู้จะช่วยเธอได้ไหมแต่ลองใช้ได้นะอะไรล่ะ What is it? It's called an Akasha Terminal. อาคาชาเทอร์มินอล It's a tool produced by the Academia that utilizes the legacy of Greater Lord Rukadevata. Some say that this very item is the basis of Sumeru's reputation as the City of Wisdom. เขาจะให้อาคาชาเทอร์มินอลกับเราเหรอคือพี่เดคิดว่านะไออุปกรณ์อาคาชาเทอร์มินอลเนี่ยในความหมายที่เล่าให้เราฟังในทีเซอร์ต่างๆจะบอกว่าไอที่ใส่ที่หูเนี่ยทำให้เข้าถึงความรู้นะครับเหมือนเราจะได้แบบ access เข้าไปในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยแต่ในมุมมองกลับกันพี่เดชมองว่าไอ้เครื่องมือเนี้ยมันจะดูดความรู้ของคนที่ใช้อ่ะเอาไปรวมกันที่ศูนย์กลางด้วยเขาเลยเอามาให้ไงล่ะเพราะว่าถ้าอยู่ดีๆเขาเอามาให้ใช่ไหมแล้วเราได้ประโยชน์เฉยๆอ่ะใครจะมาให้ทำไมต้องให้เราได้รู้ความรู้ที่พวกเขามีด้วยแต่ต้องเพราะเขาอยากได้ประโยชน์จากคนที่ใช้งานก็คือการเอาข้อมูลทุกอย่างที่เรารู้ว่าเอาไปรวมกันด้วยก็เลยให้อุปกรณ์นี้มานั่นเป็นสิ่งที่พี่เดชแอบคิดนะแต่จะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าก็เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันต่อไปครับ
ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆหรอกจริงไหมล่ะ Needless to say, this device and its usage fall under the academia's expertise, so I'll leave it to them to show you how to use it. Great! Next up, Sumeru City! ต้อง Oh, ไปบอกลาคอลเล่ก่อน that's right! Tainari, we have something important to say to Kale before we leave. Is she doing better now? Yes, she's doing much better. After being confined to her bed all this time, I thought a little walk would do her some good. Last I saw her, she was taking the path towards the North Crossing. She knew you two would be leaving soon, so she must have wanted to see you off. Thanks, Tainari. All right, let's go! Farewell, and good luck to you both. ลากับไทนาริแล้วก็มีไทนาริ2 คนนะ เจอคอลเล่นะครับทหารรับจ้างกลุ่มเอเรไมท์แล้วไม่อยู่ทำไมตรงนี้ล่ะ นายเป็นตัวร้ายไม่ใช่เหรออ้าวนี่ไงคอลเล่ I've been waiting for you two. Never mind. I guess I should just wish you two a safe and successful journey. เดินทางปลอดภัยนะ Thanks for waiting here just to see us off, Kale. We're headed to Sumeru City. คอลเล่ไว้คราวหน้าพวกเรามาหาใหม่นะ Don't worry about me. I can take care of myself. My condition won't be getting in the way of my duties. ท่า I เหมือน want แอ to be ม a เบอร์ forest เลย ranger after all. It's up to me and the others to protect the rainforest here. เหมือนแอมเบอร์โคตร And, I'm sorry. I should have told you both about my condition when we first met. I just wanted you two to treat me as a normal friend. But I guess now I understand that the most important thing is for friends to be genuine with one another. There's no need to apologize, Kale. We should be thanking you for trusting us enough to be your friends and sharing your past with us. We're probably still gonna worry about your condition, but that's because we're friends and we care about you. Thank you. That means a lot. Before you leave, I have something for you. ๆคอลเล่ให้อะไรเราด้วย What is it? It's my recipe for pita pockets. อ่า I told you that I'd give you a copy, remember? My handwriting is a little, messy, so please don't laugh. Yay! Thanks, Kale. Now we can eat those ให้สูตรอาหาร scrumptious ด้ little วย pitas whenever and wherever we like. I hope that whenever you eat them, you'll both remember your time here in Gandharvaville. แน่นอนอยู่แล้วล่ะ I, trainee Forest Ranger Kale, bid you both farewell. Please visit Gandharvaville again. The Rangers will always be ready to assist you here. เขาคือเรนเจอร์นะครับ สูตรอาหารพิต้าพ็อกเก็ตดูซิได้อะไรอีกมั่งนี่สูตรอาหาร สูตรทำพิต้าพ็อกเก็ตนะฮะโอเค นี่ครับก็เป็นการเดินทางนะฮะไปยังเมืองซูเมรุนะฮะพี่ได้คิดว่าน่าจะมีอะไรอีกหลายอย่างเลยนะครับแล้วก็วันนี้เวลาก็พอสมควรนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าถึงจะกระดึบไปทีละนิดคราวนี้เนี่ยดูแล้วเนื้อเรื่องค่อนข้างยืดยาวเหมือนกันนะแบบว่ามีคือมันค่อนข้างใช้เวลาพี่ได้พูดอย่างนั้นดีกว่านะครับแล้วก็แอบเห็นมาว่ามีเควสมีมันใหญ่ไปยืนจ้องคอลเล่อย่างนั้นอันนี้แล้วกันมีเควสย่อยนะครับเห็นเจ้ากราฟนะครับสเก็ตโชว์เนี่ยก็เล่นเควสย่อยของพูดน้อยเนี่ยกันยาวเหยียดเป็นไม่รู้กี่10 ชั่วโมงเลยก็เป็นอะไรที่เป็นคอนเทนต์นะครับก็ปกติบางทีแพทใหม่เข้าแล้วผู้เล่นก็สามารถจะเล่นคอนเทนต์หมดกันภายในวัน2 วันอะไรเงี้ยพี่เด็กก็คิดว่าเขาก็คงกลัวเราจะเบื่อนะครับก็พยายามทำคอนเทนต์ให้เราเล่นได้นานๆนะครับแล้วไม่ต้องรีบใช้เวลากับมันได้เพราะว่าซูเมรุก็ไม่ได้จะอยู่มันไม่ใช่อีเวนต์ดังนั้นเนี่ยเขาก็อยู่กับเราไปยาวนานนะครับก็ค่อยๆเล่นได้ก็ดีนะมีอะไรให้สำรวจมีแมปที่ดูรื่นรมแล้วก็ป่าแรกเนี่ยก็สดชื่นดีนะครับแล้วก็มีอะไรที่เรารู้สึกว่าน่าสนใจนะครับระบบใหม่ต่างๆเยอะแยะเลยโอเคยังไงสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับถ้าถูกใจนะครับก็การกดไลค์ก็จะเป็นการให้กำลังใจกับพี่เดชในการทำคอนเทนต์ต่อไปได้เลยนะครับแล้วก็
ถ้าใครสนใจจะติดตามไลฟ์สตรีมหรือว่าวิดีโอที่พี่เดชทำก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้ทราบเวลาพี่เดชไลฟ์หรือว่าขึ้นคอนเทนต์นะครับสำหรับวันนี้ก็คงลากันไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่ในสตรีมหน้านะครับผมสวัสดีครับ